Om Swastiastu. Sapunapi gatrané alit-alit sareng sami? Dumugi setata kena rahajeng nggih. Rahina mangkin, kacunduk malih sareng Ibu ring peplajahan basa Bali ngenénin indik kruna tiron ring satua Bali. Kawéntenan KD sané jagi kaplajahin rahina mangkin, ika indik kruna tiron ring satua Bali. KD-nyané sané wénten ring ranah kognitifnyané wantah mengamati prosa utawi satua dari segi wangun kruna. Ring ranah psikomotornyané, ika mendemonstrasikan isi prosa Bali Purwa utawi satua Bali. Inggih, rikalaning iraga mlajahin indik kruna tiron ring prosa Bali Purwa utawi satua Bali, nika wénten tetujonnyané. Sané kapertama, tetujon iraga mlajahin materi puniki wantah melalui kegiatan menyimak video dan membaca teks satua, peserta didik mampu menganalisis wangun kruna yang ada dalam satua Bali dengan tepat. Sané kaping kalih, melalui kegiatan membaca teks satua dan diskusi kelompok, peserta didik mampu menganalisis kruna tiron yang ada dalam satua dengan tepat. Lantur sané kaping tiga, tetujonnyané, melalui kegiatan diskusi kelompok, peserta didik mampu membuat rangkuman satua dengan menggunakan kata-kata sendiri dengan tepat. Inggih, sadurung nglantur ring materi, alit-alité pastika sampun sering mirengang indik satua Bali. Sampun taler naenin ngwacén satua Bali. Sakémaon wénten pitakén Ibu sané pinih utama, napi sujatiné satua Bali punika? Satua nénten ja tios wantah sastra gantian utawi cerita rakyat sané panglimbakannyané saking tutur, katuturan miwah kasatuayang. Satua puniki lumrahnyané katuturang ritatkala wengi, risedek alit-alité makingkin jagi masaré. Dadosnyané, ring basa Indonesia, satua ini adalah sebuah cerita rakyat yang perkembangannya mulai dari sebuah cerita menjadi diceritakan, kemudian berkembang di masyarakat secara lumrah. Satua ini biasanya cerita, orang tua bercerita sebagai pengantar untuk tidur. Inggih, selanturnyané iraga maosang indik ceciren satua. Ceciren satua wénten tetiga. Kacingak saking dagingnyané, lantur ring pangarang, taler tata cara rikalaning maktayang satua. Sané kapertama, kacingak saking daging satua. Daging satua nika akéh sorohnyané, wénten daging satua indik buron, wénten satua indik buron tekén i manusa, wénten taler daging satua indik manusa tekén manusa, miwah manusa tekén raksasa. Upaminyané, daging satua indik buron. Nika wénten sakadi satua I Macan takut tekén kambing. Lanturang Ibu ring ceciren sané kaping kalih, nika indik pangarangnyané. Ring satua, kacihnayang nénten wénten pangarangnyané. Nénten uning saking dija asal satuané punika. Uli pidan ada satua ento nénten wénten sané uning. Nika mawinan ceciren satua nénten kauningin sira sané dados pangarangnyané. Sané kaping tiga, ceciren satua ring tata cara rikalaning masatua. Rikalaning masatua, wénten lengkara sané pinaka cihnanyané, inggih punika ada katuturan satua, Rikalaning alit-alité utawi ira rama masatua, pastika wénten kruna sané kaanggén minakadi suba lantas kéto, gelisang satua énggal, inggih. Sakadi punika ceciren rikalaning masatua. Inggih, lanturang Ibu ring paletan peplajahan sané kaping kalih nika indik kruna. Duaning iraga jagi mlajahang indik kruna tiron ring satua Bali, sané mangkin takénang Ibu. Napi nika kruna? Inggih, patut pisan. Kruna punika wantah pupulan suara utawi wianjana sané prasida ngwetuang arti. Jadi, kata itu adalah sebuah kumpulan dari beberapa huruf, baik itu vokal maupun konsonan, yang nantinya akan membentuk sebuah arti. Inggih, alit-alité sareng sami, rikalaning iraga mlajahin indik kruna, wénten wangun-wangun kruna sané patut katelebin. Wénten papat wangun kruna, minakadi wangun kruna lingga, wangun kruna tiron, taler wangun kruna dwi lingga, taler wangun kruna satma. Sané mangkin lanturang ring materi utama nika indik kruna tiron. Napi nika kruna tiron? Inggih, kruna tiron nénten ja wénten tios wantah kruna-kruna sané sampun polih wewehan, sakadi pangater, pangiring, miwah seselan. Jadi, dalam bahasa Indonesia, kruna tiron itu adalah sebuah kata yang sudah mendapatkan imbuhan, baik itu berupa awalan, baik itu berupa akhiran, maupun sisipan. Ngiring kawitin ring paletan wewehan sané kapertama nika indik pangater. Pangater punika magenah ring arep kruna lingga. Pangater ring basa Bali nika wénten pangater ma, pangater pa, pra, pangater maka, pangater ka, pangater pi, pangater pari, pangater saka, pangater sa, pangater e, pati, pangater kuma, miwah pangater anuswara. Lanturang ring wewehan sané kaping kalih nika wénten kabaos seselan. Seselan ring basa Bali nika wénten seselan im, seselan um, seselan el, miwah seselan er. Inggih, wewehan sané kaping tiga wénten sané kabaos pangiring. Pangiring punika magenah ring ungkur kruna lingga. Pangiring-pangiring sané wénten ring basa Bali nika wénten pangiring ang, pangiring an, pangiring en, pangiring e, pangiring é, pangiring in, pangiring ing, miwah pangiring né. Wewehan sané kaping untat nika wénten kabaos konflik. Konflik puniki pinaka gabungan wewehan. Gabungan saking pangater miwah pangiring. Gabungan wewehan utawi konflik puniki wénten papat. Wénten konflik pa madaging pangiring an. Wénten konflik mapangater ma madaging pangiring an. Wénten konflik ka sareng an, taler wénten konflik bra sareng an. Inggih. Selanturnyané jagi aturang Ibu indik imba satua sané mamurda I Cupak tekén I Grantang. Mawit saking punggelan satua puniki, Ibu jagi ngiring alit-alité menganalisis wangun kruna tiron sané wénten ri sajeroning punggelan satua puniki. Ring punggelan satua, Ibu sampun nagingin kruna-kruna sané macetak tebel, sané pinaka imba kruna tiron. Irika wénten kruna katuturan, kruna menyama, kruna ajaka, kruna kelihan, miwah sané tiosan. Mawit saking kruna-kruna punika, iraga jagi menganalisis wangun kruna tiron. Upaminyané ring kruna katuturan, kruna katuturan linggannyané tutur, polih konfiks ka-an, dadosnyané katuturan. Inggih, asapunika imba sané jagi kamargiang rikalaning iraga menganalisis wangun kruna tiron ri sajeroning teks satua puniki. Dumugi ja alit-alité madué gegambaran utawi polih pikenoh rikalaning nguratiang video pembelajaran.